Tallinna üliõpilassegakoori ja segakoori olevine vilistlas koor. Karl August Hermann, sõnad ja muusika. Oh laula ja hõiska. Juhatab Ants Söödi õpilane Liidia Rahula. Segakoori juhatas Ants 14 aastat. Need olid aastat 1962 kuni 76. See koor oli Eesti kooride tipus, paljude väliskonkursside võitja. Koorilt kõlavad täna Ants Söödi lauljate ja publiku lemmiklaulud. Miina Härma, Gustav Ernesaksa, Mihkel Lüüdigu, Kirillus Kreegi, Mart Saare ja paljude teiste Eesti klassikute koorilaulud olid tema kooride raudvaras alati. Dirigeerivad paljud nimekad Ants Söödi õpilased, samuti tema käe all laulnud koorijuhid. Gustav Ernesaks, muusika ja sõnad. Sireli, kas mul õnne? Juhatab Ants Söödi õpilane Arne Saluveer. Juhatas Ants Sööd 17 aastat. Need olid aastat 1976 kuni 93. Selle koori lauljad olid enamuses Tallinna üliõpilaskoori vilistlased. Tihe konkurss võimaldas dirigentil valida väga tugeva koosseisu. Ka see koor oli kaua vabariigi parimate seas esikolmikus. Laulsin nendes koorides ise Ants Söödi käe all üle 25 aasta. Need olid unustamatud aastad. Oli muhket, kui maestro elegantselt meie ette lavale astus. Kuulus oli tema auftakt iga laulu alguses. Ants Sööt oli võimeline alati võtma koorilt maksimumi. Ja lauljad andsid maksimumi. Miina Härma. Sõnad Mattias Johan Eisen. Õitse, kasva, ela. Juhatab Pahur Soonberg. Väga tulemusrikas. Tema õpilased olid kui tema isiklikud lapsed. Kui vaja, võitles ta nende eest kui lõvi. Muusikaõpetaja tööd tegi Ants Sööd Tallinna 4. keskkoolis. Edasi töötas ta Tallinna pedagoogilises instituudis juba dirigeerimisõppejõuna. Ja viimaks koolitas ta professorina Tallinna konservatooriumis noori dirigente. Söödi hea koolituse on saanud palju dirigendid, kes on praegu koorimuusika tipus. Kui sul pedagoogina pole endast paremaid õpilasi ette näidata, siis oled viletsalt õpetanud. See oli Ants Söödi kredo. Gustav Ernesaks. Tekst Betty Alver. Kuulajale. Juhatab Ants Söödi õpilane Aivar Mäe.
tantsöödil kõrgtasemega koore. Tema kõrval seisis tõeliselt professionaalne abiline Tiina Kiilaspea. Peaaegu alati kõikides rõõmudes ja muredes. Alati oli Tiina olemas. Sättis vokaali, tegi solfi, dirigeeris paljudel kontsertitel. Lõpmatult abivalmis ja tore inimene. Ka täna on Tiina Kiilaspea meie hulgas. Aga enne, kui me näeme Tiinat juhatamas, kuuleme veel laulu Priiuse hommikul. Autorid Konstantin Türnpuu ja tekstiautor Marie Heiberg. Koori juhatab Taavi Esko. Kiilaspea oli väga palju aastaid Antsu kõrval. Ja Ants ütles, et koorimuusika ongi koostöö. See oli temale selge arusaam, et see ka töötas. Tuudur Vetik, Kersti Merilaasi sõnad. Nocturne. Koori juhatab Tiina Kiilaspea. Söödile väga tähtsad. Kui laulu muusikaline osa juba kooril selge oli, algas töö tekstiga. Kõik pidi olema perfektne ja arusaadav kuulajale. Meelde on jäänud tema õpetussõnad. Ants alustas alati oma ütlemisi järgmiselt. Asjalugu on nüüd selline. Õppimisel ei alustata jälle laulu otsast peale. Vorstil on ots, isegi kaks ots. Nüüd võtame algusest. Laulul on algus ja lõpp. Üks tähtis ots, aga Antsul siiski oli. See oli tema sõrmeots. Sealt voogas lauljateni tema Anne. Miina Härma. Sõnad Ernst Enno. Koju igatsus. Juhatab Vahur Soonberg. Koorid lõpetavad oma esinemise Felix Mendelssohn Bartholdi lauluga Lahkumine metsast. Sõnad Johann von Eichendorff ja tõlge Aino Otto. Koori juhatab Urve Uusberg. Kõlanud laul olid erilised. Kui Ants Miina Härma koju igatsust juhatas, siis oli näha, kuidas see laul teda pea pisarateni liigutas ja teisi kõiki. Seda tuli lisapalaks tihti laulda. Ja Mendelssohni Lahkumine metsast tõi alati välja suure armastuse meie väikese kodumaa vastu. Vaatamatala kõigele me ei alistu. Üliõpilaskooril oli kunagi ammu 1970. Aastatel kavas Kuldar Singi koorisüüt, kus oli ka instrumentaalne saade, trummid ja kolm trompetit. Mäletan, et meil oli raskusi kiiresti leida tollel ajal kolme trompetit ja löökpillimängijad, kes Kuldar Singi väga modernse ja rütmiliselt keeruka partii maha mängiksid. Läks veidi aega harjutuseks. Peatselt laulisime seda süüti ka Soome turneel ja konservatooriumi tudengid tegid selle saate kohe ära. Nüüd on aga ajad teised.
Aavo Otsa trompetikoolkond on saavutanud rahvusvahelise tunnustuse. Laval on brassansambel, trompetitel Jaan Mesi, Laur Keller, Priit Rusalepp ja Henri Kristoffer Aavik. Ja tuubal mängib Henri Remmelgas. Esimesed kaks pala teadustan korraga. Clark, Trumpet Voluntary ja Susa, The Washington Post. Jutustan teile, mida Ants Sööt ise jutustas oma lapsepõlvest. Meie kodus alati lauldi ja mängiti pilli. Isa ja ema mängisid kitarri, isa veel ka viulit. Vanaemal oli aga raadio, mis oli sel ajal ju lausa imemasin. Teised läksid õue mängima, mina kuulasin raadiot. Raadiost tulev muusika oli nii müstiliselt ilus ja huvitav. Mulle lihtsalt meeldis. Vanaema Ella jutustas põnevaid lugusid läbi loetud raamatutest. Vahel kutsuti mind ka kirikusse kaasa. Mind huvitasid rohkem need kohad, kus laulma hakati. Viisid olid ilusad ja jäid meelde. Kui ma veel väike poiss olin, siis laulsid Elvas segakoor, naiskoor ja mängis tore puhkpilliorkester. Proovid toimusid Elva pritsimajas, otse meie kodu kõrval. Väga hästi oli kosta. Põnev oli. Miina Herma, rahvaluule. Lauliku lapsepõli juhatab Andrus Siimon. Veevo, sõnad Debora Vaarandi, Hädakad, solist Õnne Ann Roosve, juhatab Andrus Siimon. Ants Söödi kooride repertuaar oli avar. Rahvaste laulud, kooriklassika, vaimulik koorilooming. Aga Söödi lemmikuks muusikas oli eri aegade Eesti helilooming. Eelkõige Mart Saar, Kirillus Kreek, Gustav Ernesaks, Ester Mägi, rohkesti Veljo Tormise loomingut. Sööt ütles, kui tekst elama ei hakka, on laul surnud. Keelelise kuulmise baasil tekib vokaalne tundmine. Koorilaulja ütles, pidid endast andma kõik ja veel pihuga peale. Sõnade ja viiside koosmõju andis lauljatele tugeva isamaalise tunnetuse. Kinnitas oma juurte ära tundmist ja hoidmist tol heitlikest tuultest räsitud ajal. Kirillus Kreek, Taaveti laul number 104. Õnnis on inimene, juhatab Õnne Ann Roosve. Yeah.
ja sõnad Piret Trips laul. Laula elu ilusaks, juhatab Õnne Ann Roosvee. Laula elu ilusaks, laula, laula maailma ilusaks, laula. Laula elu ilusaks, laula, laula maailma ilusaks, laula. Laula mured minema, laula, rõõmu viisid veel. Nüüd ma räägin juttu juurde. Ants Ööt ja naiskoorid. Oma koorijuhi töö viimase kolmandiku pühendas Ants Ööt kolmele naiskoorile. Tallinna haridustööliste naiskoorile, jätkates Lembit Verlini elutööd, kus eestlust hoiti ning lauldi elavaks kogu Eesti naiskooride repertuaar, saavutati rahvusvaheline tunnustus. Sööt asutas kaks naiskoori. Tallinna õpetajate naiskoori, kellega saavutati kolme aasta jooksul auhinnalisi kohti 7 rahvusvahelisel konkursil. Õpetajate naiskooriga esineti 1989. aastal Vatikanis. Ja paavst Johannes II ütles koorile, ma palvetan iga päev Eestimaa eest. Ja viimane muusikaline armastus, rohkete konkursi võitudega pärjatud Eesti koorijuhtide naiskoor, kes 2001. aastal maailma kooritiitli kandjana on koos Ants Öödiga tõstnud Eesti naiskoorilaulu väärikaimale kohale koorimaailmas. Laulja meenutab, Söödil oli oskus avada lauljate energia, see oma sõrme otstega üles tõsta ja kuulajateni viia. Ta tavatses öelda, noh, naised, nüüd lähme, teeme ära. Ja koor läheb ja teeb. Aastast 2001 on Ants Ööt Eesti naislauluseltsi auliige. Koorijuhtide naiskoor lõpetab oma esinemise Gustav Erlen Saksa lauluga Sireli, kas mul õnne? Dirigeerib Andrus Siimon. Ja nüüd hakkab lavale kogunema meie ühendkoor. Mina loen jälle teksti. Alates 1967. aastast juhatas Ants Ööt üliõpilas laulupidusid, maakondlike laulupäevade ja koolinoorte laulupidude koore. Üldlaulupeopulti üldjuhina jõudis 1980. aastal. Küsimusele, mis tunne on seista kõrgel dirigendi puldis ja vaatega hiigel koori haarata, oli vastus. Suure vastutuse tunne eelkõige. Kõikjal mitte ainult üldlaulupidudel on suur vastutus. Midagi ei tohi nende inimeste jaoks ära rikkuda, kes on kohale tulnud. Neil on õigus dirigendilt nõuda ja saada, ja dirigendilt tuleb endale aru anda, kuidas suurt koori juhtida. Ainult dirigenti tuleb jälgida ja usaldada, siis saab tervik paika. Suurel väljakul mängivad erilised akustilised iseärasused nii lauljale, orkestrandile kui ka dirigendile on nõudmised ees. Lõpptulemus oleneb dirigendist, tema tehnilistest ja isiksuse omadustest. Mõni ei suuda elu ilmas selleni kasvada. Üldlaulupeo kõlad on erilised. Mul on hea meel, et neid erilisi hetki on saanud mu õpilastest kogeda Liidia Rahula, Lii Leitma ja Aarne Saluveer. Olen alati selle eest väljas olnud, et kõigil mu õpilastel hästi läheks. Jutumärgid lõppevad.
Ants Söödi õpilasi eristab suure kaarega taktilöömise julgus. Silm siia oli Ants Söödi lemmik väljend, kui ta lauljaid oma sõrme otstesse haakuma suunas. Lavale on kogunenud ühendkoor. Tahan tähelepanu pöörata ühele väga tähtsale faktile. Esimesed koorijuhi kogemused sai Ants Sööt siit Elvast, juhatades Elva segakoori. See koor on ka praegu siin lavalla. Imetlusväärne järjepidevus. Palun aplaus sellele kaunile linnale ja Elva segakoorile. Aitäh. Miina Härma, Karl Ferdinand Karlsson, tuljak, juhatab Andrus Siimon. Süüdi õpilane, linnapea Eva Kamps. Kas me tohiksime teid paluda praegu kõnepulti? Tere head külalised! Tere head korraldajad! Alati on nii, et korraldusmeeskond on kuskil varjus, peidus. Keegi ei näe, kuidas asjad saavad sujuvalt tehtud. Aga enne kui tänusõnade juurde lähemale lähen, siis tahaks korra veel meenutada Ants Sööti. Ants Sööt oli suursugune inimene. Tal olid suurejoonelised mõtted. Ja mul on üli hea meel, et Elva linnas on nüüd suurejooneliselt teostatud mälestusmärk meie Eesti kultuuriloos väga olulisele inimesele. Ei ole palju inimesi, kes saavad öelda, et minu portfoolios on maailma koori kandev koor. Ma nimetaks Ants Söödi maailma inimeseks. Suur tänu selle eest, et ta on nii suure panuse annud Eesti kultuuri maastikul. Gustav Ernesaks. Sõnad Juhan Liiv. Helin juhatab Külli Kivet. Kulla laulurahvas. Kõlagu lõpetuseks ikka Ants Söödi poolt kirja pandud mõte. Hoia alles oma rahva kultuur ja laula oma lapsele iga päev üks rahva laul. Siis jääb alles ja elab meis esiisade maa. Meie kontserdi lõpetab ühendkoor Eesti rahvale nii armsaks saanud Peep Sarapikku lauluga. Ta lendab mesipuu poole. Sõnad Juhan Liiv. Helilooja Peep Sarapik oli nii lauljana kui ka dirigendina kaua Ants Söödi kõrval. Samuti oli ta segakoori olevine dirigent koori viimastel aastatel. Palume ühendkoori juhatama Liidia Rahula. Thank you.
ja ikka veel üks soov. Hea laulurahvas, küll oleks tore, kui ka järgnevatel aastatel 8. augustil kõlaks Elvas koorilaul. Uute kohtumisteni, turvalist koduteed teile kõigile.